Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Ҫурҫӗр Кавказран хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Ҫӗрле Чечняри Серноводскри шалти ӗҫсен пайӗн территорине кӗме тӑнӑ машина сирпӗнсе кайнипе 3 полицейски вилнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ Чӑвашран. Постра тӑракан полицейски начарасшӑн пулнӑ ҫак вӑхӑтра автомобиль сирпӗннӗ. Тротил эквиваленчӗпе шутласан взрыв хӑвачӗ 60 килогрампа танлашать. Полици уйрӑмӗ ҫывӑхри ҫуртсемпе автомашинӑсем сиенленнӗ. Взрыва пула 3 полицейски вилнӗ, тӑваттӑн аманнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем хушшинче Леонид Пучковпа Александр Егоров аслӑ сержантсем. Чӑваш каччисем Чечня Республикине командировкӑна кайнӑ. Леонид Пучков 28 ҫулта, вӑл Шупашкар районӗнчен. Александр Егоров 23-ре пулнӑ. Вӑл Комсомольски тӑрӑхӗнчен. Интерфакс пӗлтернӗ тӑрӑх хӑйне сирпӗтекен ҫын Махаури группировкине кӗнӗ. Чӑваш Республикинчен Ҫурҫӗр Кавказа паян ятарлӑ комисси тухса кайнӑ. Шалти ӗҫсен министрӗ вилнисен тӑванӗсене пур енлӗн пулӑшма хушнӑ. Республикӑри коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсен 99 процентне хӗле хатӗрлесе ҫитернӗ. Кивелнӗ ӑшӑ сечӗсен 95 процентне улӑштарнӑ, хутса ӑшӑтмашкӑн 100% ытла топливо янтӑланӑ. Ҫак цифрӑсене паян Михаил Игнатьев ирттернӗ ирхи канашлура асӑнчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑна хӗллехи сивӗсем сехӗрлентермелле мар. Мӗн кирлине пӗтӗмпе тенӗ пекех хатӗрлесе ҫитернӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх организацисен энергипе тивӗҫтерекенсен умӗнчи парӑмӗсем те пӗчӗкленсе пыраҫҫӗ. 31% чакнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ вырӑнти ертӳҫӗсене юлнӑ парӑмсене кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӳлесе татмашкӑн хушрӗ. Михаил Игнатьева уйрӑмах Ҫӗмӗрлери лару-тӑру пӑшӑрхантарать. Республика бюджетӗнчен парӑмсене пӗтермешкӗн вӗсене темиҫе хут та укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Анчах ырӑ улшӑнусем ҫав-ҫавах ҫук. Ҫӗмӗрлери коммуналлӑ хуҫалӑхӑн финанс ӗҫ-хӗлӗнче йӗрке тума хушрӗ Михаил Игнатьев. Республикӑн иртнӗ сакӑр уйӑхри социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗнче ытлашши хӑпартланса калаҫмаллиех ҫук. Кӑтартусем чакнӑ, промышленность индексӗ 89 процентпа танлашнӑ, ял хуҫалӑх индексӗ 96 процента яхӑн. Республикӑна кая туртакансен йышӗнче промтрактор вагон. Унта пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра чукун ҫул валли 5000 вакун кӑларнӑ пулсан, кӑҫал вара 1644 ҫеҫ. Ял хуҫалӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илесси чакнӑ, ҫӗрулми те пӗлтӗрхинчен сахалрах. Харпӑр хӑй тупӑшӗпе пирӗн республика кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра Раҫҫейре вуннӑмӗш, Атӑл тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗҫ. Налукран илнӗ тупӑшпа вара Чӑваш Ен ҫӗршывра 11-мӗш, Атӑл ҫинче иккӗмӗш. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫал юсама палӑртнӑ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тепӗр 4 кунтан ӗҫсене вӗҫлемелле. Тӗллеве 24 подряд организацийӗ умне Шупашкар администрацийӗ лартнӑ. Подряд организацийӗсенче тӑрӑшакансем халӗ ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Шутлӑ кунсем юлнӑран кашни сехетпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле юсав ӗҫӗсем туса ирттернине хула администрацине вӗсен сентябрӗн ҫирӗммӗшӗччен пӗлтермелле-ҫке-ха. Шупашкарти ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн директорӗ Олимпиада Епифанова пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ калӑпӑшӗ самаях пысӑк. Хальлӗхе ҫуртсен 42 процентне ҫеҫ юсанӑ. Подрядчиксем малтан палӑртнӑ графикран юлса пыраҫҫӗ. Сӑлтавӗ – ӑмӑр ҫанталӑк. Ҫумӑр тӑтӑшах ҫуса тӑнипе строительсем чылай ҫурт тӑррине юсайман. Рабочисем хваттер хуҫисене те айӑплаҫҫӗ. Хайхисем ют ҫынсене килӗсене кӗртме шикленеҫҫӗ имӗш. Йывӑрлӑхсем сахал мар. Апла пулин те ӗҫсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлемелле. Аса илтеретӗп, кӑҫал Шупашкарта нумай хваттерлӗ 56 ҫурта тӗпрен юсамалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 150 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкара 500 ҫул культурӑпа кану паркӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри Пӗрле ӗҫлер акци пуҫланчӗ. Ырӑ пуҫарупа тӗп хулари ҫамрӑксем тухрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пурте пӗрле пӗр вӑхӑтра, пӗр ҫӗрте пухӑнса, пӗр харӑс тӑрса, пӗр самантра вӑрмана ҫӳп-ҫапран тасатма тухни сайра тӗл пулать. Кунта шкул ачисем те, студентсем те. Мероприятие йӗркелекенсем кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме те манман. Кашнине кӗреҫе, михӗ, перчетке. Халь кӗркуннехи кӑҫалхи ҫулта ӗнтӗ хулана юр ӳкиччен тасатса хӑварас тетпӗр. Тата йывӑҫсем лартса хӑварас тетпӗр, тӗмсем лартасшӑн. Пирӗн хула яланах таса пултӑр тетпӗр тата симӗс пултӑр тесе ӗнтӗ. Паянхи акци ӗнтӗ вӑл пирӗн пуҫланмалли акци пулчӗ ӗнтӗ. Парка ҫулсерен тасатсах тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулин те ҫӳп-ҫап пӗртте сахалланмасть. Ҫавӑнпа ҫуркунне те, кӗркунне те кунта тирпей-илем кӳме тивет. Кашни учреждение ӗҫлӗ лаптӑксем уйӑрса панӑ. Кашнин аллинче тулли михӗсем. Отлично. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнисӗр пуҫне пӗр уйӑх хушши санитари экологи акцийӗ те иртет. Вӑл вӑхӑтра симӗс ӳсен-тӑрансем лартӗҫ, скверсемпе парксене ҫӗнетӗҫ, кивӗ йывӑҫсенчен хӑтӑлӗҫ, хулари тата унӑн ҫумӗнчипе Атӑл лешӗнчи пухӑннӑ ҫӳп-ҫапа тасатӗҫ. Акцие вара пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Инҫет хӗвелтухӑҫӗнче шыв-шура пула кил-ҫуртсӑр юлнӑ 12 ҫемьене Чӑваш Республикинче йышӑнма хатӗр. Кун пирки Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтереҫҫӗ. Инкеке вӑхӑтлӑха пурӑнма кӗтес уйӑрса памашкӑн Патӑрьел, Вӑрнар, Красноармейски, Муркаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шупашкар тата Етӗрне районӗнче пурӑнакансем кӑмӑл тунӑ. Шыв-шуртан нуша тӳснисене Ҫӗнӗ Шупашкарсем те пулӑшасшӑн. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ялта вырнаҫнӑ ҫурчӗсене пурӑнма сӗнеҫҫӗ. Республикӑн Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, инкеке лекнисене вӑхӑтлӑха йышӑнас кӑмӑллисене малалла шута илеҫҫӗ. Чӑваш киноне тата театрне пуҫарса янӑ Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Тутарстанри Кӑнна Кушкинче ӑна сумлӑн паллӑ турӗҫ. Максимов-Кошкинский ентешӗсемпе, ӑна пӗлнӗ ҫынсемпе пирӗн корреспондент Регина Кубайкина тӗл пулчӗ. Тутар Республикинчи Кӑнна Кушки ялӗ Иван Яковлев Улӑп ячӗпе аса килет. Ҫавӑнпа кунта килекенсем чи малтанах ун патне пырса пуҫтаяҫҫӗ. Теччӗ чӑвашӗсем хӑнасене яланах уҫӑ кӑмӑлпа тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Сентябрӗн 14-мӗшӗнче чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан йӑхташӑмӑрсене асӑнса Яким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа Кӑнна Кушкинче чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Ҫавӑн пекех кунта чӑваш халӑх поэчӗсем Александр Алга, Александр Димбай, Тихӑн Питеркки прозаик, чӑваш халӑхӗн тава тивӗҫлӗ юрӑҫи Анна Казакова, Алексей Рекеев педагог, Николай Ашмарин словарьне тума пулӑшаканӗ Николай Резюков этнограф тӑван ҫӗршывӗ шутланать. Вӗсене халалласа мемориал стенине уҫрӗҫ. Вӑл Кӑнна Кушкинче ҫӗнӗ часавай патӗнче вырнаҫнӑ. Тутарстанри Кӑнна Кушкине чӑваш халӑхӗн сӑпки теҫҫӗ. Унта тӗрлӗ паллӑ ҫын ҫуралнӑ. Вӗсенчен пӗри Иоаким Максимов-Кошкинский. Вӑл Чӑваш драма театрӗн аслашшӗ, Раҫҫейри пӗрремӗш наци киностудине йӗркелекенӗ. Вӑл шӑпах ҫак ҫуртра ҫуралнӑ. Ӑна 1990 ҫулта лартнӑ, халӗ никам та пурӑнмасть. Ҫичӗ ачаран тӑракан йышлӑ ҫемьерен пурте ӗмӗрлӗхе куҫӗсене хупнӑ. Аякри тӑванӗсем ҫурта юхӑнма памаҫҫӗ, тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем пулман чухне кӳршисем, ял-йыш тирпей-илем кӳртет. Владимир Иванов Максимов-Кошкинские юлашки хут 60 ҫул каялла курнӑ. Шупашкартан артистсем килетчӗҫ концертпалан, спектакльсемпелен. Ӑна эпир халӗ ӑнланса ҫитрӗм. Оказывается, ӑна организовать тунӑ именно Максим Кашкинский. Ну, хӑй вӑл скромный ҫынччӗ ҫав таранччен. Кашнинперен курса калаҫатчӗ. Максимов-Кошкинский чӑваш искусствин никӗсне хывнӑ. Прозӑллӑ произведенисем те либреттосем те сахал мар ҫырнӑ. Ҫавӑнпа Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем, чӑваш кинора ӗҫлекенсем чи малтан унӑн асӑну хӑми умне чарӑнса ӑна юбилей ячӗпе саламларӗҫ. Эпир мӗнле асамлӑ вырӑнта тӑратпӑр. Ҫакӑнта 120 ҫул каялла ҫавӑн пек каччӑ ҫуралнӑ. Ҫав каччӑ ҫакна ҫуралман пулсассӑн пирӗн чӑваш халӑхӗн тӗп театрӗ, академ театрӗ истори мӗнле пулатчӗ пӗлместпӗр те. Тавах ӑна ҫак асамлӑ ҫӗр ҫавӑн пек маттур каччӑна панӑшӑн чӑваш халӑхне. Кошкинскине ятарласа кӑҫал эпир пин пысӑк-пысӑк проект пур. Унӑн ячӗпеле киностуди уҫасшӑн, хамӑрӑн киностуди. Пӗрремӗш киноне пӗр ӗнтӗ уна посетить тӑвасшӑн, унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен тӑвасшӑн ҫак кинона. Ялти культура керменӗнче Чӑваш Ен артисчӗсем икӗ каччӑн пӗр шухӑш спектакль лартрӗҫ, чуна тивекен юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Уяла тинкерет куҫ илмесӗр, Ҫӗн хапхаллӑ хитре униче. Яким Максимов-Кошкинский ҫуртне малашне музей тӑвас шанчӑк ентешсен сӳнмест-ха. Мӗншӗн тесен Кӑнна Кушкине вӗсем чӑвашсен сӑваплӑ ҫӗрӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Кӑнна Кушкисем сумлӑ ентешӗн юбилейне тӑван тӑрӑхӗнче еплерех уявланипе сентябрӗн 28-мӗшӗнче Иоаким Максимов-Кошкинский халӑх чӗринчи ят телекӑларӑмра тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Канмалли кунсенче Олимпийский стадионта «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Старта ҫӗр-ҫӗр ҫын, ватти те, вӗтти те тухрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем кӑҫалхипе 75-мӗш хут чупӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Старта малтанах Чӑваш Енӗн паллӑ спортсменӗсемпе депутатсем, министрсем тухрӗҫ. Чи малта республика Пуҫлӑхӗ. Советская Чувашия ирттерекен ӑмӑртӑва Михаил Игнатьев кашни ҫулах хутшӑнать. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те унран кая юлмаҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Эпӗ спорта юратнӑ, юратап. И ман яланах вӑхӑт пур чухне пӑртак кӑна ҫавӑн пек уҫӑлма тухса, пӑртак чупса савӑнас килет. Паллӑ спортсменсемпе чиновниксем дистанцие ӑнӑҫлӑ чупса тухнӑ хыҫҫӑн старта спорт ӑмӑртӑвӗсене сӑнакансем, вӗсем ҫинчен пӗлтерекен журналистсем тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпани команди те пулчӗ. Пирӗн компани чысне телевиденинче инженер пулса вӑй хуракан Артем Васильевпа Ирина Николаева радиожурналист хӳтӗлерӗҫ. Вӗсем пьедестал картлашкипе ҫӳле хӑпараймарӗҫ пулин те ҫитес эстафетӑна халех ҫине тӑрса хатӗрленме пуҫласси пирки пӗлтерчӗҫ. Чӑннипе калас пулсассӑн йывӑрах та пулмарӗ. Эпӗ тӑрӑшрӑм, мӗн май ҫитнӗ таран. Мана питӗ килӗшрӗ, старт лайӑх пулчӗ. Финиш та яланах пулчӗ тесе шутлатӑп. Питӗ тӑрӑшрӑм, ҫавӑнпа та хампа эпӗ кӑмӑллӑ. Советская Чувашия хаҫат ирттерекен эстафета кӑҫал 75-мӗш хут иртрӗ. Кунта 2000 ытла ҫын, 300 команда хутшӑнчӗ. Сӑмах май, ку тупӑшӑва чи вӑйлисем, чи маттуррисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпир патшалӑх органсенче ӗҫлекенсем яланах спортпа туслӑ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн паянхи куна спортпа туслӑ пулмасан ӗҫре ӗҫлемешкӗн куҫсем начар ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна шута хурса эпир яланах эрнере икӗ раз, виҫӗ раз вӑхӑт ҫитнӗ майӑн спортпа туслӑ пурӑнатпӑр. Чаплӑ парнесемшӗн ҫемье командисем те тупӑшрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Полетаевсен ҫемйи ку ӑмӑртура темиҫе ҫул ӗнтӗ хутшӑнать. Анчах та пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илме майсем килмен. Кӑҫал вӗсем пӗтӗм вӑя хурса малти вырӑна ҫӗнсе илме тӗллев лартнӑ. Тренировкӑсем туни сая кайман. 75-мӗш юбилейлӑ эстафетӑра вӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Паян эпӗ чупрӑм, мана йывӑрах пулмарӗ. Ытти ҫулсенче чупса ҫитеттӗмччӗ, яланах пӗрремӗш килсе парса. Виҫҫӗмӗш или тӑваттӑмӗш. Кӑҫал эп хӑвӑрт чупрӑм, тӑрӑшрӑм. Эстафета аван иртрӗ. Кашниех сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшрӗ. Хӑшӗ-пӗрисем ҫитес ҫул валли тӗплӗн хатӗрленсе малти вырӑна тухма хӑйсене хӑйсем сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Норвегири Хафьель хулинче маунтинбайк енӗпе тӗнче кубокӗн улттӑмӗш тапхӑр иртнӗ. Пирӗн ентеш Ирина Калентьева финиша пӗрремӗш ҫитнӗ. Ирина Калентьева Олимп вӑййисен программине кӗрекен кросс-кантри дисциплининче ӑмӑртнӑ. Чӑваш спортсменӗ кун пек шайра пӗрре мар хутшӑнать. Итали, Франци ҫӗршывӗсен атлечӗсене хыҫа хӑварса дистанцие вӑл пӗр сехет те 25 минут та 34 ҫеккунтра парӑнтарнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак ӑмӑртӑва Чӑваш Енрен Вера Андреева та хутшӑннӑ. Вӑл ҫӗнтерӳҫӗрен 11 минута яхӑн кая юлса 28-мӗш вырӑна тухнӑ. Аса илтеретпӗр, Пекинри Олимп вӑййисенче Ирина Калентьева маунтинбайкра бронза илнӗччӗ. Шупашкарта пурӑнакан Данил Леонидов та тӗнче ӑмӑртӑвӗнче палӑрнӑ. 11 ҫулти арҫын ача Болгарире шашкӑлла выляса тӗнче чемпионӗн ятне ҫӗнсе илнӗ. Ыттисемпе танлаштарсассӑн тӗп хулари 61-мӗш шкулта вӗренекен Даниил Леонидов урамра чупса ҫӳреме мар, пушӑ вӑхӑтра ытларах шашка-шахмат хӑми умӗнче ларма юратать. Арҫын ача кунсерен ултшар сехетрен кая мар шашкӑла вылять. Тӑрӑшни сая кайман. Пирӗн умра вырӑс шашкипе тӗнчен абсолютлӑ ҫӗнтерӳҫи. Ӑмӑрту пуҫланнӑ чух эпӗ питӗ пӑшӑрхантӑм. Анчах хӑма тӑрӑх пӗр-икӗ хут шашкӑна куҫарсассӑнах хама хуйлӑрах туйма пуҫларӑм. Унсӑр пуҫне мана хирӗҫ вылякансем питӗ нумай йӑнӑшсем турӗҫ, тет чемпион. Ӑмӑртура Даниил виҫӗ тур витӗр тухнӑ. Пӗрремӗшӗ классикӑллӑ, вӑл 45 минут пырать. Иккӗмӗшӗ вунӑ минутлӑ тур. Виҫҫӗмӗшӗ вара чи хӑвӑрт иртекен вӑйӑ пайӗ. Виҫӗ минут хушшинче хирӗҫ тӑракансене шашкӑсӑр хӑвармалла. Ӑмӑртусене хутшӑннӑ 14 ҫӗршыври 184 шашист пирӗн Даниила ҫӗнтерме вӑй ҫитереймен. Ара, пирӗн шашист ҫамрӑк пулсан та ултӑ ҫул ҫамрӑксемпе ачасен спорчӗн «Энергия» шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Владислав Сухович тренер хӑйӗн вӗренекеншӗн питӗ хӗпӗртет. Даниил пӗрремӗш утӑмсенченех хӑйӗн типтерлӗхӗпе тата ларулӑхӗпе палӑрса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак арҫын ача вӑхӑт иртсен ҫӗнтерӳҫӗ пуласса эпӗ малтанхи утӑмсенченех пӗлтӗм, тет Даниилӑн тренерӗ. Халиччен ҫамрӑк шашист тӗрлӗ ҫӗрте иртекен ӑмӑртусене хутшӑнса сумлӑ вырӑнсене йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне спорт маҫтӑрӗн кандидачӗн ятне тивӗҫнӗ. Малашлӑхра Даниил Леонидов ӗмӗтӗнче гроссмейстер ятне илесси. Анчах унччен унӑн нумай тар юхтармалла-ха. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра та кӗрӗк аркине йӑваласа лармасть. Арҫын ача тепӗр ҫул Питӗр хулине кайма тивӗҫнӗ. Унта вӑл вырӑс шашкисен енӗпе тӗнче кубокӗн ҫӗнӗ этапне хутшӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Ольга Алексеева, Николай Яковлев. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.